Сынтәа алхратә комиссиа аусура еиҿкаан ишьақәгылаз аепид ҭагылазаашьа инақәыршәаны. Уи анагӡаразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара заа ирыдыркылахьан изықәныҟәаша ақәҵара. Еихшан адкыларатә ԥышәарақәа рымшқәа. Иҟалон уи аҭагылазаашьақәа, абитуриент иҭалоз ачымазара ихьит, ианаамҭаз аԥышәарақәа изамҭаӡеит. Убригьы азгәаҭан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара ирыдыркылаз ақәҵараҿы, абитуриент ичымазара анихигалак ашьҭахь, иҭан алшара аԥышәарақәа иҭарц. Ус иҟазгьы маҷҩӡамызт. Иара адкыларатә комиссиа аусура ҳахәаԥшуазар, ҩ-етапкны еихаҳшар ауеит, иҟан основной приём ҳәа изышьҭоу, иҟан дополнительный приём ҳәа изышьҭоу. Абри уажәраанӡа зыӡбахә сҳәаз, ичмазаҩхаз абри дополнительный приём аҿы иақәшәазгьы маҷҩӡам. Зеиԥшла иаҳгозар, рхыԥхьаӡара 47-ҩык рҟынӡа ыҟан. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа арзаҳал алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара бжьаратәла ишыҟац иаанхоит. Зынӡа арзаҳал аларҵеит 697-ҩык абитуриентцәа, аԥышәарақәа рзымҭиӡеит 100-ҩык. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иахыԥхьаӡалоуп 588-ҩык. Еилкаауп, иҟоуп бюджетные места ҳәа изышьҭоу, иҟоуп насгьы платная основа хәыԥсала. Урҭ ртәы ҳрылацәажәозар, 350-ҩык хәыԥсала иҭалеит, 239-ҩык хәыда-ԥсада бюджетная основа ҳәа изышьҭоу. Еиҳа ԥыжәара змоу афакультетқәа ракәзар, араҟагьы аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡеит. Иҟоуп зынӡа арзаҳал ахьалрымҵаз ахырхарҭагьы. Егьыс ахырхарҭақәа ҳрылацәажәозар, аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡеит уҳәар ауеит, еиҳараӡакгьы абитуриентцәа рхы ахьдырхәоз азиндырратә факультет, аекономикатә факультет, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, иара убасгьы аҭоурых. Рыцҳарас иҟалаз иҟан анабор зынӡа ауаа ахьымнеизгьы, арзаҳал ахьаларымҵазгьы уи ахимиа ахырхарҭаҿы. Зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, иара аԥышәара алҵшәақәа рыла ироуз ахәшьарақәа ҳрыхәаԥшуазар, иҵегь еиӷьзарц ҳҭахын. Аиҳараҩык хԥа-хԥа ҳәоуп аԥышәарақәа шарҭаз. Уи еилкаауп, абри ишьақәгылаз аҭагылазаашьагьы ианымԥшыр ауӡомызт, уи иаҳнарбеит аҭагылазаашьа. Нанҳәа мза 25 инаркны ауниверситет алекторцәа аусура иҭыҵит. Аҵара шықәс ҿыц алагара рҽазыҟарҵоит. Макьаназы арыцхә шьақәыргылаӡам. Ҵыԥхтәи апандемиа аамҭазтәи аҵара шықәс аагозар, еиԥҟьарада ихыркәшан. Еиҿкаан акарантинтә ԥҟарақәа инарықәыршәаны аихшанҵа. Алеишәеи изықәныҟәоз асанитартә нормақәа ирыбзоураны ауниверситет аҿы ашықәс зегьы аепид ҭагылазаашьа ҭышәынтәалан. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.